sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi a dumdumngeg. Ti pakasaritan ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Roda manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Naawi sakmat a nagsurat tapno inak ibinglay ti padas ko maipapan ken ayat. Kidawek ngay ligad na kumalatan itinagan a Roda. May saak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Balay iskwilaan balay laeng ti ayan ko. Din makkelak ngamin kas makuna a Kristiyano, isu nga awan unay ti makuna a barkadak. Addaman ngem iti laeng simbaan, numat iti pagadalan napili laeng. Sa anak a mahilig iti nightlife, sa anak matlaeng a mahilig nga umatindar kadagiti family occasions, kas kuma iti reunion, kasar ken dadduma pay. Kunaan siguro dagiti dadduma a boring ti biag ko, banag a pudnumet. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasamak. Anya madandag ita simbangput nga order mo, iha. Nakadumot daytan. Ha? Ay, kwa mama. Order dagiti customer ko dagitoy. Kasta ka di. When mama? Ay, napaimot nga minamasapol nga agla ko kapailain. At damot it-itid mi kan ni papam nga allowance mo. When atap no makatulong akmat kada kayo. Pandagdag allowance ko matlaang. Jakmat kahit abas tagastusan latan dagiti itadyo. Iso ang masapol ko mati extra income, mama. Nang runa ita, taanda ako ni iti kolehyo. Sige. Sikat ti makaam mo, iha. Basta di mo kumabaybayan, ti panakadal mo. Wan ka di, mama. Awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Kamihin, igagaad ko mati agadal. Rumbang laeng, iha. Saan ka pa'y kumamaki boyfriend, ha? Tuladon dagiti kakabsat mo. Sadan tula nakiayan-ayat, di nakagraduar ken naadaan-dan iti natalged at trabaho. Wen ka di, mama. No worries. Amoyo mat abalay iskwilaan balay laang ti ayan ko. Isong awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Yes, hello? Ma'am Roda Castillo? Wen sir, siyak da itoy. Shopee delivery, ma'am. Okay. Mga anyang oras mo nga tanga i-deliver, sir? Ma'am, ada akong ditiruar ti balayo. Kasta ka di. Mabit lang nga roda. Umaya kon, sir. Sige, ma'am. Thank you. Oh, anyang imanandag itawit mo, friend. Hoy, agsisinumbangir mo, tibit-bit mo. When friend, order dagiti customer ko. Mapan ko i-drop iti dropping area. Malala, mutoy nga rin dagiti na duma. Tulungan ka na mga wit. Kasi ka mo, friend. Sige man nga ron, friend. Katagyaman ak unay, ha? Awanan yaman na, friend. What are friends for? No di ka mo tulungan. When nga ron, sana bale, pailibre ka iti merienda itun madamdama, friend. Merienda lang? Ha? Dapat pati lunch. Ay, katun, dahil talaga ayan. Joke. Ala, mapandagit din, tani.
Idagas ta pa'y dagito iti ko na madrapping area. Hay, sapay Lunes ita. Amangan no traffic manen. Kaya ti maladaw iti pagadalan ha. Uray syakmat friend. Maala, mapantang arudan. Asino ti lalaki ang nakamotor ka na yung agsubli-subli dito'y balay bakit? Agar-arim samot ka ni Roda. Anya? At ayamat. Awan mo't amok nga agar-aram ken kwa na. Nakasarsarita na iti kalman di tarupayan. Kaslay ni kan na pa iti kwarta. Kat aday niya wat ti lalaki ken kwa na nakaplastik. Diya kamin mangag ti saritaan da ta medyo adayo ak iti ayanda. Ah, dayjay! Apay nga agisem ka. Mga no ti delivery rider ti bagpagam. Sino a delivery rider? Dayjay ti mangidil-deliver kadagiti parcel ti anak ta. Nga orderen na iti online. Tay bagbaga da Shopee delivery. Wen, No apay man ngamin na masapol nga aglako-lako pa ilaang di anak ta. It sa anak ba't nga kurkura nga mangmang ta di ti allowance na. ay na, bayam ka dilatan jay anak talakay. Iso nga rod matihilig na. Ti aglako-lako. Di ka katagyaman, ta business-minded jay anak mo. Sala nga dayta, makatulong pa'y kadata. Sa bagay matkindi, ay gamday, ang mga mabaybayan nanti panagatal na. Gapu iti dayta Shopee. Panagkunak, saan mo't siguro ang maapektaran ti panagadal na lakay. Akin ba isa? Nanakam jay anak ta. Iso apat siya ka di nabaybayan ti panagadal na. Bale, 2,348 amin ti bayadan nyo, ma'am. Okay. Mabalin ka di nga Gcash man ang tibayad ko. Awan gayam cash ko. Okay, ma'am. Basta agnayon kayo ti 20 pesos para iti pang cash out ko. Uwan, sir. Okay lang. Okay. Pakitype mo ti number mo, sir. Dayta, ma'am. Lawrence Ramos. Daytoy, sir. Yes, ma'am. Okay. Na-send ko, sir. Na-receive ko, ma'am. Thank you. Thank you much, sir. Hello? Ma'am Roda, Shopee delivery. Sir Lawrence? Yes, ma'am. Siya man nanti mangi-deliver iti parcel nyo. Okay. Sige. Mabalin ka diya pakidrop mo lang ni Jabalay. Ada ijay ni mama. Adak pa ngamin dito'y pagadalan. Okay, ma'am. Mga anyang oras nga da kay di balayo, ma'am. Ha? Adapay mat kiti dadu mga i-deliver to. No, okay lakan ka. Mabalin mat nga ora i-deliver kung ti parcel mo. Inton adakan i balayo, ma'am. Ha? Ay, kwa. Sigaman kit di sir no okay lang kan ka. Well, ma'am. No problem. Basta sika. Ha? Sige, ma'am, ha. Ag-text kan tulatan, ma'am. No adakan i balayo. Sige sir. Thank you. Bye. Ita lang ang mamingming at tirupa da dya rider. Natarmat kayam. Nakasingsingpat pa eh. Saan akas kadagiti na duma rider? Lakay da lang arudan, naungat kan suplado da pa eh. Naiduma ni Lawrence kadakwada. Naisam amang itultulod kadagiti parcel ko. Iso ko maakanayon ti makaala kadagiti parcel ko. Iti kasta. Isumat akanayon ti umay mangitulod dito'y balay. Diyak man amo. Ngam, kas na nakalaglag ang tiriknak kan ko na. Diyak paikit din malagip no namin ano ang nagsubli-subli dito'y balay. Gapo iti kinaado dagiti parcel ko ngay deliver na. Ay, apay niya diyak matan malipatan ti rupa ni Lawrence. Sabali samatan da ito'y amarikrik na.
Oy, Roda! Sikamat gayam, Ivy. Uy! Blooming kay ta! Anya? Ay, mayat ti aura mita, friend. Manipod na gamam mo ta. Kasla, italaeng ang nakita kay ti kasta alangam. Anya? One friend, uy, in love kan samet. Ha? Sikamat, Ivy. Tila madmadlaw mo. Ay sus, agpudno ka man kanyak, friend. Addan boyfriend mo niya. Shh! What mo, friend? Ang mga nadamang kangagan ka. Oh, anya ngay kuma. Awan mo dakes na, san ka di? Balasang kamat. Kan may sa karbengam ti agayat. Kan payat. Angam ti saludsod. Asino ti lalaki ang nagasat, friend? Ah? Awan, friend. Oh, di nga. Sige ka. Gumurakin ka no di mo ibaga no asino day ta lalaki. Anya? Tinasaya at mapantay di kantin. Ijay ta nga istorya. Ah, okay. Mapanta nga ro din na. Kartingam. Ay na magagaran ako na makaam mo. Iti love life mo. Anya? Roda, iha? Oh, mama, da kayo matgayam? Itay ka payapalpaliiwen. Ha? Agsubli-subli ka di tayan ti sarming. Sagaysay ka, sagaysay. Abay, ada ka di padpadaan na masanga ilim. Ha? Ay, kwa mama. Ni Ivy. Wen, ni Ivy ti ururayag. Rumor kami nga min ita. Ada seminar nga atindaran mi. Kasta ka di. Wen, mama. Da kayo ngay. Nakapalas kayo mat. When nagsabat kami kan di papam. Kalpasan na, mapan kami agpalengke. Kasta ka di? O sige. Panawan kan dito eh. Wen, mama. Agananad kayo. Agyaman na kiha. Kastamad kan ka, ha? Sige. Ti cellphone ko. Sigurado ani Lawrence Daytan. Kunak to kat. Hello? Hello, ma'am. Shopee delivery. Okay, sir. Umawag ka lang. No, adakan dito'y balay tarumwara. Yes, ma'am. Ato iti parcel yun, ma'am. Bale, 1,672 amin. Okay. Antoy, sir. Pakibilang mo man. Amangan kit dinukurang. Sana bale na kurang, ma'am. Tinapatagkat, nakita ka manan. Ha? Ay, kuha, ma'am. Ang kula day siya. 1, 5, 6, 7, okay, ma'am. Kompleto. Thank you. Aywan gayam. Amangan no mabalin araw dalatan tiyawag mo kanyak. Nakapurpurmal nga minunay ti ma'am. Nangrunakat sa anak mo ta maestra. Uwan nga rada niya. Ang oras siya. Sa anak mo't ang maestro. So, Renz, kunamlatan. Okay, naisuti ko nam. Sige nga, Rod, ma'am. Ay, Rods. Ay, Roda, kunak ko, ma. Next time to manin, ha? Sige, Renz. Agan-anad ka, katagyaman ak. Uy, friend. Kumusta kayo mo ngay ka ni Mr. Ryder? Ha? Kas iti si good friend. Sa kami lang kita no ada i-deliver na a parcel ko. Aywan kayam, ada ipakitak kan ka. Oh, ano day ta, friend? Adto yo. Oy, sus! Talaga nga in love kay ti Dayjay a Mr. Ryder, ah. Agasam, adapay gayam stolen shot na iti cellphone mo. Grabe, friend. Makilkiligak nga ro tunggal makitkitak ni Renz. Uy, in fairness, gwapo mo dayta a Ryder. Oy, wag ka, friend. Kaaduan kaya ka dagiti Ryder kat pamilya doon. Jak matinggagara ti mainlove kan kwa na, friend. Basta,
My heart loves him. Ay, sus! Kabak ti marukong ko tunggal umawag nga dan itiruar ti balay. Hala ka. Siyempre, ako naman tong si Malande, ag lipstick kan agpabangluak mat iti makaayayo. Ay, nasika talaga, Roda. Pwera ang friend. Talaga a crush ko de a rider. Kan panagriknakat saan langan a crush. Agayatak kan ko na, friend. Uy, wag kang gaga, ha? Amun pa'y kuma, nasaya at dayta a Renz, friend. Narigat ti mailawlaw-anan niya. Kasla awan meten ti sumangsangpet nga order mo iti Shopee, iha. Wen mama. Insardan ko pa ang tiagla ko iti online. Makumikumak ngamin para iti panag-OJT. Iso hajak pa'y masango tiagla ko. Nasaya at mat nga rod no insardeng mo pa ilaeng ti panaglakom. Iti kasta, may pamaysam ti panagadal mo. Runakat ne, umadanin ti panagturpos mo, iha. Wen mama. Kumusta mat nga dagiti gradom, iha? Kumusta ti panagadal mo? Ti panag-OG team kayat ko asawen. At aka di parikot. No dagiti gradok. Kas iti sigod. Okay lang mat mama. Pasado amin. No may papanmat iti panag-OJT. Puyat. Ngam okay lang. Kabailak mat. Nasaya at mat nga ron no kasta. Mangan kay ti prutas, iha. Ken nateng iti kasta. Adda pamigsam nga puyat. Diklikam ti mangan kadagiti chichirya dita. Kas kada soft drinks. Gabi, sana nasaya at dagita iti salon at mo. Wen mama. Diyak makakonsentrate iti panag-review. Imatan rin stilinaon ti panunot ko. Anya matan. Diyak malipatan tinakaamo arupa na. Iso ti kanayo na malaglagip ko. Kaya't ka di asawan daytoy akailiw ko na Renz. Ay, nabayag nga minan nga awan parcel ko. Iso nabayag mat asaanan nga may nag-deliver. Anya nga tano, agorderak iti oray anya ditan. Barang iso ti mangi deliver. Juan, kasta agpaiso ti aramidag. Yes, hello. Good morning. Good morning, babe. Ay, Ste. Rods. Na-miss ka, delivera na. Nabayag namin ngawan parcel mo. Apag isumot asyak manan ti nakaala iti parcel mo. Iso asyak manan ti mangi deliver. Ba nagapakaragsak ak unay, Renz? Talaga? Juan, Okay nga rod ha. Uray nakbit. Adala i-deliver ko. Sakbay nga itulod ko ti parcel mo. Uray naklabihitan, Wen. sige, Renz. Kat agan-anad ka kumay ti panagmanehom. Bye. Agyaman ak, Roda. Bye. Madlawa na puyatan kang energetic kalatamot, friend. Naka-unlimited call kan sama na. Eh, di rabi, Ah? Saan matunay, friend? Sakto lang. Sana all. Blooming kahit puyat. Ah? Siyempre, si Kamama, tinal daw makilkilig, friend. Ay, sus. Talaga pinanindigamon da dya rider, Apay, friend. Nobyum ka din? Anya? Saan pa'y, friend? Friends kami laang. Apay nga rod, agsasao ka kasla nobyum matan. Sige man. Kaslalaang friend. Ngam saan pa'y? Kat no manipod adan komunikasyon mi. Saan kami nga nagkit-kita? Diyan kami nag-order iti parcel. Gaputa makumikom tayo matan iti panag-OJT tayo. Ibagbaga na nga ron nagkita kami. Ilibre na kano iti dinner. Ang nagkadkadak. Tapay mo't
Ngayon nagkid-kid ka, friend. Mabainak nga min, friend. Sika talaga. Di ko na kanya na. Sa kami to agkita, inton makagradwara kon. Kat, anyang iti ko nanay din bagam ti kasta, ha? Okay lang kano kanya na. Basta agtali na at ti komunikasyon mi, friend. Ay, anyamat tan. Impig sana matan ti Tudo. Sapay awan payong ko. Imo namat ngaminan ang nagawid ni Ivy. Ay, sambutan na kano ngamin ti biyahe nga agawid di lugar da. Ay, kapilitan nga urayak nga agsardan ti Tudo. Diyak mat kay tagkalintuduhan. Ang mga nagsakitak pa'y. Hi, Roda. Renz? Siya nga, Rod. Apa kasla nakikot ka, nakakita ka niya? Ay, ko. Saan mat? Naklaatak lang amin. Diyak ninam na matikadam dito ay. Jaran! Ada payong mo? Uy, ginatang ko para kan ka. Anya? Oh my God, itulog kayo di paradaan nyo. Itulad na ko na, Renz. Wen, apay, di mo kaya. Kayat ko Umay ka nga, Roden. Agkapayong tan, Roda. Anya? Pilyo ka talaga, Renz. Saan man? Ibagbagak lang tipod na. Aywan kaya. Anya nga di plano mita. Kahit ko asawan, kasanong tidat-daton mo kan ka. Ang mga numabalin ang magunod kumutan tinasamit, awan mo. Iti kasta, agbalin mo tan nga official ti relasyon ta. Maawatan ka. Ngam sapay ko mata maawatan nakmat, Renz. Diyak pa'y ngamin mabalin ti makinobyo. Agingang awan pa'y natalagad at trabaho. Dahit ang amin ting karik kadagiti dadakkel ko. Okay, maawatan ka matkid di. Agam, mabalin ka di maala o no maamuan ti Facebook account mo. Ha? Saan ka di pa'y nga umdas ti panagin inawag tayo ti cellphone? Sa bali latamat no ag-friend ta iti Facebook. Okay. Ngam, saan ako unay nga agpupost ha? Kan jak mat unay agkom-comment kadagiti post. Awan pare ko titi dayta. Basta ibagam no niya ti Facebook account mo. Iti kasta, i-add friend ka. Roda, iha. Mama? Kauawag lang ni Manong mo, Arodel. Ang mga no, kayat mo kano ti sumrag iti call center. Pagururayam kano iti trabaho nga inaplayam. Ha? Isirek na kakano ni Manong mo iti pagtrab-trabahuan na. Mabalin mat kit di mama, tapno sa anak ang mabakante. Sayang mat ngagpaiso ti aldaw. Uwi na, pangalaam matlaangan iti experience mo. Sige, awagam tungarod ni Manong mo. Tagsarita kayo, may papaniti day tabanag. Wan mama, awagak to ni Manong Rodel. Kumusta kan? Makumikum kan sakit di ti trabaho. Ang mga nalipatan mong tinagtulagan ta. Ha? Oh, makita? Nalipatan mo no, agin lilipat ka. Saan mat, Renz? Ang mat, asaan pa'y anatalgad di trabaho? Ang Roda. Manong mo tinatawan nga agur-urayak. Renz, no talaga nga iayatan nak, makauray ka. Roda. Okay, kastoy langan. No maawat ang tinagaplayak at trabaho. Diretso, awan mintis. Datan. Kayat ko asawan, agayan ayatan. Kurang na lang, kat ibagam nga urayak ti panlaki asawang. Anya? Nagrigat ka matan nga, Arman. No saan ka lang ay ayatan. Nabayagan na nagbiro ka iti sa bali. Saan ka kadi amadanagan? Nasamit nga wanti agur-uray agunggunam. Gapo iti panagan-anos mo amang uray kanyak. Basit lang na panawan, Lawrence. Okay?
Sige, imbagam dayta, Nood to natalgad at trabaho, agayan ayatan. Wan, promise. Okay, urayak dayta ka nito, Roda. Nagbiit talaga ti panawan. Agmay sa tawan gaya man. Manipod idinagkinari kami ka ni Renz. Ano maawat ak itinataltalgad at trabaho. Kat agayan ayat kami magtan. Kamaudyanan na. Regulara kun iti trabaho. Tinasayaat, awagak ni Renz. Maragsakan lakit di iti padamag ko kankwana. Uy, kapayan, friend. Abay, nagsangit ka matan. Tsak lang amin malapdan ti bagik nga agladingit, friend. Awan man lang timbaga ni Renz, nga dagaya man kasukat ko. Isugaya din ang sungsung batan dagiti text kan awag ko kan kuana. Kaputadan sa mali ang babaeng itibiyag na. No, Jack inistog ti Facebook na. Jack mamuan nga dagaya man sa bali na. Ay, friend. Nagsakit, Ivy. Awan umasping iti kinasakit na. No, sino pa iti agay-ayat iti napudno? Iso pa iti malukloko. Awan pa inday jay arens. Di na mo atong palan dagiti Karina. Aman ang alilaw. Friend, maawatan ka. Angam, maawatak mo't ni Renz. Nabayag mo't ngaminan, friend, nga agar-aram ken ka. Angam, awan mo't husto nagkinaawatan nyo. San ka di? San mo't nga official ti relationship yo? San ka di? Iso di mo kumamot babalawan ni Renz. Aklunam nga damot basol mo, friend. Ivy. No kumata sinong batang pailaeng iditi datdato na ken ka. Amangan no saan nagbirok iti sabali, mangibaw ingan na iti panagayat na ken ka. Nalabit nga aging gaita ket da kayo pailaan. Anyangay nga rod, friend. Talaga kas tatibiyag. Ano sama? Tadamot basol mo. Panunutom latan, asaan siguro ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Saan ka di? No kaano ang nakasagana akon, isumeten ti panangikulasay ni Renz kanyak. Nagsakit, Miss F. Nagsaem. Nasayang laeng dagiti kilig moments ko. Nasayang dagiti ragsak ken planok para iti masakbayan mi adwa. Nagadu ti agar-aram kanyak ngam isu ti inpang pangrunak. Ngamin ti ammok ket isun ti lalaki amang idatag kanyak iti altar. Ngem nagbidutak. Aklo nakmatkit di nga adamat basol ko. Damag ko ang nagkalaysada kanon iti babae anang isukatan na kanyak. No kumataadam ako na a time travel, isublik ti amin idinagam-am mo kami pay, kat siya kon amismo ti agaram kenkwana. Makatawan matan tinapalabas manipod daydi anapasamak. Iti agdamak at makunak anaka-move onak matan. Namin pinsanan analipatak ni Renz. Daytoy man tipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Roda. Ken ka pagayam, Roda. Makaisemak dito'y pakasaritaan ti biyag mo, pagayam ko. Alakat talaga siguro asaan ada kayo ti agkagasat. Pinagtagpo pero hindi tinadhana ako nada iti Tagalog. Husto laang siguro a pinaguray mo.
Tano nagdardarasudos kayo amangan no saan ka nakalpas iti panagadal mo. No nakabirok iti sabali, talaga asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Enjoyam pailang ti kinasingle mo akadwam ti pamilyam, ken gagayam mo. Ag-focus ka iti trabahom. Panunutam ti masakbayam, aging gaadumteng ti lalaki aparaken ka. Alakastan pagayam roda, kat pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon to pulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak na bindisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji. Tubuak ti Bagulin La Union. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko iti biag, nga aging gaita, ket madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat, aklunek, anagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin, nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanan iti pamilya. Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali tallo tinagbalin nga anak mi ka ni Lauro, ngamin kambal ti may kadwa nga inpas ngay ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Unay matlakit din tigas-gasat mo, anak ko. Apaya si kapay tinakapasamakan tikastoy. Mami, agar bisan. Agawit tayon. Agur oray ni daddy tulugan. Itulod da tayo pa'y kanoy jay balay. Sakbay nga gawid. Sige, anak ko. Umuna kayo ni ti ayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang kanimanong niyo. Sige, mami. Agawaan nyo, Ang mga nipigsa na titudo. Wan, ala, umuna kayon. Umay kan, Chloe. Manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asila lagip kaming tulatakan ka. Saan na kanto pulo sa malipatan? Nang runa nagitimpa, ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa dino man ti ayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok, kan mamatiak nga agbalin ka anaragsak, itinagkay sa biyag.
Mami, kitain niyo Agdardara man yan ti agong ko. Apa yun, anak ko? Mabit lang, mga halak iti panyo. Mami. Oh, ato eh. Mami. Ala, agtugaw ka, anak ko. Dito eh. Itangan mo basit, anak. Basta kastoy ano po doon. Agdaringo at mami. Wan nga, Rod. Di ka madanagan. Agsardang matlaang dayta. Orayan nak dito'y mga halak iti yelo. Wan mami. Mami, at tatari tisbok itay. Kasla, makasarsaruak, mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka din nasakit ka? Ada nasakit iti bagim? Maululaw ka ka di? Wala anya. Awan magkit di, mami. Iso na lang ito. Kasla, agkapsutak, mami. Diyos ko, anya ka din na ituyan na mapaspasama ka na iti anak ko. Mabit lang tawagak ti amayo. Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta tirik nam? Medyo okay matan, mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak at limlim tagdang orasan man. Kasla, imadot limitim iti lupukin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan na kaabaybay ang ti Diyos. Mamati ak amay katmatlang dagitaan na sakit kan limitam iti bagim. Mami, Ada aklang dito'y amangaywan kan ka, anak ko. thank you, mami. Ore tatakil kami. Adda kayo na tama aywan kata kami. Siyempre aging ka si bibihagak. Ada aklang dito'y amangaywan kada kayo kan ni Chloe. Daita ko tilaglagi pa niyo akanayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta ngayon? Naimbagman ta na kaumay kalauro. Wen, kagapgapok lang inyo opisina. Apay, ano tinapasama? Agan ano ka, Dexter? Okay akong daddy. Manipod ita. Kanayon nga kuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kada kuwada, Vanji. No siyak, awan parikot iti dayta, Lauro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wen, nagsarita kaming gini Miriam. Kat imanugot man. Nasayat mat nga rod no kasta, Lauro. Dexter, Chloe, Daddy, Daddy? amok nga to tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita anagkurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? ijay kanto, mami. Mapan ko lang kitain dagiti babarkadak. Ay na, masansan mat ang tiruruar mo. Saan ka kumana mapan ijay? Ang mga nuad dapay dakas ang mapasamak kan ka. Mami, awan rumba nga pagdanagan nyo. Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak mo Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyo sakon. Saan akong nga ubing. Kabailak ti bagi kunak mo. Dexter anak, konsernak matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka di tada sakit mi. Ikulong da kami latan dito'y balay. Please, mami. Kaya't kumat ang mapadasan ti normal apa nagbiag. Pangaasi yo, tadi yo kumamat ipaidam na ita kanyak. Dexter anak, di mo kumamat ikan iti sa bali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutag lang matipagsayaatan yo. Mami, numatayak gapo iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tigasat ko. Dexter! Isuntumat lang ti amin ti turong tayo. Matay tayo amin, mami. Saan? Di ka kumamat ang saw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasano ka masakitan? No mapukaw ko pa iti maysa ka na kayo. Basta rumwarak, mami. Desisyon ko na ito.
Iso pang nga siyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, mami. Adda hemophilia dagiti duwa nga anak yo, ma'am. Hemophilia ko nam, doktor. Wan, ma'am. Kinapudno na, manmanula ang tikas to'y asakit dito'y pagilian tayo. Dahil to'y asakit, kat makuna a genetic. Wan no matawtawin. Dahil to'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagito'y dagiti agbalin nga anak na, kang runaan dagiti lalaki. No, kasta, doktor. Anong di kay madanagan? Ngamin adamot den dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Itikas na kat matulungan dagiti anak yo. Sige, Dok. Uray anya pa'y a klase ti therapy data. Aramidan niyo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Wanji, uray manupay dayta. Si sasaganak amang dad. Basta gimbaglaing dagiti anak ta. Di mon panunod ng ti kwarta. Siya kundi makamoy ti dayta. Lauro, Doktor, pang-asiyo. Aramidan niyo amin na kabalan niyo. Napnuwag impag dagiti anak may. kumusta dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa a private room. Madamadan nga agin inanan. Panagkunakat mabalin nyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato ya, inyalaan kay ti kapem. Agyaman ak Lauro. May bagam kasing kadagiti anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wen, jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin, jak kayat asyak ti sideranda, gapu iti sakit alaklak aman da ita. Saan mat siguro? Awan mo't takin kayat amadan day ti kasta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos, jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang, tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangruna dagiti lalaki. Isumat lagayam amanipod ubing da. Uray basit la ang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringongo ni Chloe. Ni Matt Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kuan matalimudawan. Ado dagiti litam iti bagina. Kan naut-ut ka no ti entero a bagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat la ang tinapasamak iti day di Joshua. Wanji, Numamuan da asyak ti gapuanan ti panagrigrigat da. Ang mga nutumok no sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. di mo panunutan day ta. Yan may saan gamot ang nagkurang ang nangaywan kadakwata. Inaywanan, kan impatag mo ida. Nagbalin ka na sayahan kadakwata. Isungawan nga rudrason. Tapno si kati si direnda iti sakit alaklak aman da ita. Aping agsangsangit kayo, mami. Nakariing kagaya man. Kumusta ti Riknam? Ada ka din nasakit kan ka? Awan mat, mami. Maladingitan aklaan. Ngamin, agsangsangit kayo manan. Huston, mami. Patib ka lang kumatipa kinaka mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayo nga agkab sa titikas na kasasaan niyo. Wala. Nga makikita kayo akas na. Akas na mapukpukawan ak matitikirat ti pakinaka. Mami, tiyak kaya't na makita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadaan kayo iti kasta asakit. Ano di kaya't yung asawa, mami?
Ti sakit yo. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yo kaniya. Magasan ka di pa'y na ito ang sakit, Mami. Basta, makalugayan dating baso. Makalandan kami, di kasi kaya sakit. Dexter, Mami, Dexter. Saan mo kumasidaran ni Mami? Awan basol na. No sana ka po iti dayta sakit. Saan tamot kumamalaklak am ita ti kastoy. Apay nga itayo laeng ay pagkakata kami. Dexter, anak. No apay matgamin. Masikapay laeng tinagbalin ngay namin. Saan kumalasik ka? Itikas na. Saan kami ngagligrigat? Itikas toy. Manong Dexter. Jack nagayatan amadan iti sakit ay hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaak. Day di lolo yo. Saan unay amapiktaran dagiti babae? Ngam sigun iti doktor anang taming kada kayo. Naapiktaran ni Chloe. Gaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami matananayanak. Di ka kumamat ang sawa iti kasta, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo iti kasta sakit. Ngam inaywanan kayo mat. Diyak mat nagkurang kada kayo. Inpatag kayo iti nalablabas pa ngam iti biyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasakit, ti makita kayo iti kasta kasasaan. Boston, Mami. Saan kayo kumangagsan? Mami, Jakit ti may tulan, iti na iti manong Joshua. Jakpay kayat ti matay. Kayat ko ti normal na panagbihan. Saan kayo amatay? Awan ti matay kada kayo. Basta dungag kayo laang kanyak. Agtungpal kayo iti bagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami. Oh, apay adi ka pala bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? Nagsakit din tiro bagay, Mami. Kita nyo lang itisang ako. Tumang. Siko. Ang lalabasit naman. Kita nyo. Inbalutilitam iti bagay. Diyos ko. Nagdaringungok mo't lang itay, Mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawag akong jamayo. Nunaskan nga isubli na kay hospital. Arabidan mi. Maagasan ka lang, anak ko. Dexter, anak. At tuyan ti kanam. Mangan ka. Iti kasta. Ada pamigsam. Mami, Mm. sorry. Pakawanin da, no sinidir kayo gapiti sakit mi nga kakabsat. Pakawanin da, gapiti kinasukir kong anak. Sorry, Mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamit ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami, Adaman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan ka mat iti ko na makayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abutang ko ama po kaw kayo ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo a pinalubusan nga agdesisyon para iti bagbagyo? Kat ikarik a manipod ita. Agbaliwan ti kasta at tratok ka na kayo. Mami, agyaman lang iti amin nga anos, kan sakripisyo yo.
Musa nagapukat na kayo. Ang mga lulabayag kami na simuko, kinikluwi, gapoy ti daytoy a sakit. Ipatpatag na kayo, nay, mami. Ay, naimbag man ta napanunot yu tinagawi dito'y probinsya, Manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlat na kada kayo. Berbero kag matlat na tibiyag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa na Manang, sa balilat tamat ti biyag dito'y probinsya. Malaksid anatal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku na mo na ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan, kabayatan ti panang buybuya da iti ililanak ti init. Wan nga rod. Iso na lang tamas asya na kadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita. Ang amo makademila, mang namnamaak adong tagtumat lang ti gundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak ko. Wen amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin, awan imposible iti Diyos. Patsyak adengdenggen na dagiti kararag mo kenkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo Manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apag gusto, agturong mat kanon nila kay dito kadwa na dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko. Katagyaman naklaunay ha. Awan anyaman na Manang. Gusto mati isusurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinnak ga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang na laang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsak anak unay ang makakita ang naragsak kayo. San alapad di mo pilya? Tapno agbaling kami anaragsak, mami. Ken maysa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abaybayan. Mami, Mm? ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami. Ngamin, da kayo tinagbalingay nami. Pudno ni tikino na ti kakambal ko, mami. Ay na, magyaman ako unay ka na kayo anak ko ha. Da kayo ti makuna ha, kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos? Ngamin, naad na anak iti anak, akas kada kayo. Malaksid anatulnog kayo, nasingpat kayo pa'y. Nag-asatak, ngamin, kas kada kayo ti inted ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanen iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawiak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi nga agiina. Ti hemophilia ket maysa a sakit a matawid. Daytoy asakit ket addaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagletteg dagiti saka, tumang ken siko, ken dumapay a sintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy a sakit. Masapol a ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada.
Tumulong mat daytoy ang mabawasan ti panagrawar ti dara, manipod iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biag mi. Ket sapay kuma, tan nakaiba ti daytoy iti adal, kadag iti padak adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pan nakaidrama, tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadag iti anak mo. Saan mo met anagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsek asaan da kayo abaybayan ti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamati yuken kuana. Saan alapad ti sakit tapno agbyag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo ken kuana. Ken agyaman, kadag iti tattao nga addalaang iti sibay tayo tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen iti maysapay a pakasaritaan nga intaik kan biag. Ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga intay ibasa ita ket nagapu kani pagayam tayo aglaysa, manipod probinsya ti Nueva Ecija. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, Jakon agpalpalikaw pay. Kidawak nga awagan naklatan itinagan aglaysa. Marigrigat laang ti pamilya ang nagtaudak. Gapo iti kinarigat ti biag, pimusay ti inak asaan mi man laang apulos anayapan iti hospital. Takurang kami kat nga rod iti financial. Hiso nga iti nagsakita kastauna iti panagdanag ti amak. Rugyak nga rodan ti ag salaysay. Anya nga iti ko nadagiti doktor, tata. Glaysa, anak ko. Anya nga ikano ti sakit ko. Adda kano sakit mo iti puso, anak ko. Sama sa pula maopera ka iti kabitan na panawen. Kasano daytan, tata? Awan matkuan, tatayo. Di kang sakit, anak ko. Siyak ti makamo. Mangarami na kiti pamuspusan, tapno maopera ka. Arami na kami nakabaalag, tapno agbyag ka glaysa, anak ko. Diyan pa'y kayat ti matay, tata. Sana mapasamak na ito, anak ko.
agdalip kay ti Diyos. Amok asaan nakaabaybayan. Tatang. Ngala, dito'y kalanguan. Rumarak labit. Sa dino ti papanan iyo, tatang. Mangbiro ka kiti mabali namang tulong kadata. Agsubli akmat lang, anak ko. Oh, apa yung aslag dardaras ka, mga Hilda? Ada ka di pagnamita? Aywan, nalipatak mo nga imbagakan ka, Nelson. Mapan ko man bisitaan ti anak ni Samuel iti ospital. Na hospital man ni Glyza? Ay, wan nga ron. Maasyanak unay kini Samuel. Awan pa'y makatawan manipod na tayo ti asawa na. Agkarasublimot ti kakaiso na nga anak da iti ospital. Ay, kaya't mapanta Inta bisita ni Glyza. Sumurot ka? Kaya na. Dua tamang tulong iti agama. Agyamanak Nelson. Amon, naglagan man tiriknak iti dayjay nga ubing. Kasla akmat agsakit no makitkitak a masakit ni Glyza. Apay nga taakas ti tiriknak kan kwa na. Gapo siguro atawan anak ta. Bakit? Nelson, Pasensya ka na. Iti unag ti nga pulo atawan na panagden nata. Di taman lang na paraburan iti anak. pudno amaladingitan na. Ngamyak to pagbabaw yan asikati na kiasawa. Ngamin, malaksid anasingpet ka. Responsable ka pa yung asawa, Nelson. Ay, daawag ko. Mabit lang bakit Sung batak. Hello? Asino na ito Chef nga rod. Anya? Istasyon de pulis. Apay, sir. Anya ti? Ha? Ni Samuel. Aday ti pagbaludan? Sige, sir. Uwan, umay kami adagos. Asino ti kinasaritam? Kananya tinangag ko. Nakabalod ni Samuel kunang. Uwan, bakit? Ni Samuel pa ilang tiyon unahan ta. Sakbayan ni Glyza. Sir Nelson, Ma'am Hilda, agyaman na kiti umayo dito Samuel, apay anaramid mo tikas jay. Apay, anya ngamin ayat tinapasamak. Apay natay mo dahi ti atao. Nakita kami na nag-withdraw iti ado akwarta da di alakay. Nasulisugak amang hold up kin kwa na para iti operasyon ni Glyza. Iso na lang talimaban. Iso napilitan na kanang saksakin kwa na. Diyos sa manang nga asi. Diyak mo tinggagarat ti amin, ma'am. Kwarta lang ti kalkali kagumak para iti operasyon ti anak ko. Kan may sa self-defense lang ti naramit ko. Diyak inggagarat ti mang patay kan kwa na. Amo ti Diyos na ita. Dakala parikot da ito Sigurado mabalod ka iti mabayag, Samuel. Pangaseo, Ma'am Hilda, Sir Nelson. Tulungan niyo ti anak ko. At sakit na iti puso. Kat masapul ang maopera iti kabita na panawin. Anya, puso ti sakit ni Glyza. Well, ma'am. Kasmat lang iti dahi ti inana. Ma'am, sir, tiyak kaya tamatay ti anak ko. Tulungan niyo ko, ma. Pangaseo. Ure baybay andakon. Basta tulungan niyo ti anak ko. Glyza, iha. Ma'am Hilda, Sir Nelson, da kayo matgayam. Pasensya kayon. Awan pa'y namimitatang ko. Glyza iha. Tinapod na kat nakasarita mi ti amam. Kat imbilin nakakada kami. Ha? Apay nga imbilin na kada kayo, sir. Sa dino ti ayan ni tatang ko. Ang iha. Ada ngamin napatigan na panan ti amam. Iso akabayatan ti kawan na. Da kami pailaang ti mangaywan kan ka. Ibanaw, asan man lang nga nagpakada kanyak. Apay akas jay. Di nakadin kayat amagkita ni tatang ko. Di nakadin kayat ngaywanan. Ha? Ay, ikwa iha. Saan akas na? Di ka madanagan.
Agsublimot laang ti amam. Saan na bali? Tasaan da ka mat abay-bayan. Gusto niya. Di ka nagsagit. Juan, da kami ti makamugan ka. Ipagas na ka, iha. Ampunan niyo ni Glyza, kunam Hilda. Wendelia, kaasi ngamin mat da jing ubing. Anya? Kan may sa, awan mat anak ni kini Nelson. Iso nga okay laang. Itikas na, at damot din makuna nga anak mi. Wan ngam, amangan no agka-problema kayon to kwa na. Ha? Ni, itian niya kumaaga pungay, Delia. Siyempre, anak ti may sa kriminal ti inampun niyo. Nasingpet nga ubing ni Glyza. No may papanmat iti amana, saan mat nga inggagaran ni Samuel ti amin. Nasulisog laang anagaramid iti kasnyay, gaputa kayat nakit nga rod ama ispal ti anak na. Ha? Dayjay mat laang ngamin asakit ti nakaigapuan ti nakatay ti asawa ni Samuel. Ay, da kayo ti makam mo. Ngam no siyak lamay sa anak amang ampun iti ubing asaan anapintas ti background na. Maragsakan kami unay, ngamin naan-anayan ti panagimbag mo, Glyza. Pudno day tayo, ha? Iti umaya pa nagsasaret.Ag-enroll ka, Juan. Pagadalan da ka. Pudno ka di dayta, Uncle Nelson? Wan, iha. Itikas na, maadaan ka itinapintas a masakbayan. Itapay laang, agyaman akon, Auntie Hilda. Isuna laang taging gaita. Awan pay laang ni tatang ko. Apay ngay adi matla sumangpetan. Sa dino ti ayan ni tatang ko, Auntie, Uncle. Iha. Sublian nakpay ka din ni tatang. Iha. Kinapudno na. Saan mi nga mo no kaano ti panagsubli ti amam? Angam, apay, Uncle. Apay ngay matinag. Apay a pinanawan nag. Sanak ka din nga ipatpatag. Ipatpatag na kaunay ti amam, Glyza. Iso na lang, Taan niya, Auntie Hilda. At ang amin basol an aramid ti amam. Katnas kan asangwan na daytoy. Anya di naramid ni tatang. Ipagayo ko makanyak, Auntie. Pangaasi yun. Samuel, adda kadwa nga imay. Ha? O sino, Ma'am Hilda? Ah. Ah, Tatang ko. Ma'am Hilda, saan niyo kuman ngayon kuyog pa iti anak ko? Samuel, maasyan kami unay kan kuana. Iso nga imbagamin ti amin may papankan ka. Sigun kadagiti doktor, natalgadan ti kasasaan ni Glyza. Didak ka din kaya't makita, tatang. Glyza, anak ko. Kaya't kauna ya makita. Kaya't ka ama ka din na. Kaya't ko ang makita ti panagdagkal mo. Kaya't ka ngayawanan, anak ko. Iso na lang. Sana na mapasamak na ita. Gapoy tinaramid ko abasol. Glyza, anak ko. Ang singsingpot kay kayanda, Ma'am Hilda, kan Sir Nelson Juan. Ipatag mo ida, kas pudpud no anak-anak mo. Agtulnog ka kanakwada, ha? Tung palim nang iti maganakin ka. Di kag suksukir, Juan. Pagserbyam ida, anak ko. Kat agadal ka anaimbag. Iti kasta, at dan tumat may pagpanlakal mo.
Congratulations, Glyza, anak ko. Congratulations, Glyza, iha. Agyaman ak unay, mama, papa. Utang ko kada kayo ti amin. Da kayo ti ada iti likodan da iti abalegig. Ay na, kasla ka ano lang, dahi. Ita, balasang kaan. Kat maisakan nga abogada. Diyak mailadawan ti kasta una yaragsak ko, iha. Kasta akmat, mama. Kat jak tumauma nga agyaman kada kayo kan ni papa. Tadyak maragpat dagiti arapaap ko. No awan kayo amang supsuporta kanyak. Agyaman nakiti pamatagkan sakripisyo ngayon pa ayo. Thank you so much, mama. Apla. Malay, gusto dito. Makapailuyos kayo nga gina. Thank you so much, papa. Apla. Di kagda nag-iha. Taobligasyon mi dayta kas naganak mo. Kaya nagyaman kami mat. Gapo tayong guide mo tinagadal. Nagyaman kami. Ngamin, gapukan ka kat nataan kami iti anak. Punduti ko na ni papami. Gusto daytan. Nagawit tayo kit din. Aguro-ura yan, nagiti bisita tayo iti balay. Nagipasagana ak iti pagsasangwan tayo. Ituloy tayo ito ni Jeti agi istorya. Kayat mo asawan. Adamanan kaso a pinangabak ni Glyza. Wendelia. Agasam man. Talaga nga ron analaing nga attorney ti ampun ni Onya. Pudpud no nga anak, ti pangibilbilangan may kankuan na, Delia. Ay, wala niya. Pasensya kan Hilda. Ang amom, maragsakan ak. Ngamin, pasig aragsak kan balig itiin paay kada kayo ni Glyza. Ayun gayam, kumusta man tanti amana? Dayjay, at dapay laang iti pagbaludan. Agkit kita dalat nga agama. Saan mimat nga iparit, wano lapdan ni Glyza. Tapno mang bisita iti amana. Sa bagay, karbangan namat dayta. Ngamin, isumat ti pudpudno nga amana. Iso nga rod adimi matlapdan ni Glyza. Amumi ngamin nga isumat laang ti may saan nagbalin nga inspirasyon na. Kabayatan ti panag-adal na. Aging gaan nagturpos iti kurso na. Glyza, at dapay ka di kaya't mo apapanan? Nagagat kan sakit di amang puyog kanyak itaadoin. Saan ka nga minanakuyog iti last week? Iso bumawi ak man ita? Kaya may sa, adalat tamot danag ko Iti anya, babe. Mga nukuyugan na kati sa bali. Narigatan. Sapay nakadado ti agararamkan ka. Anya? Pilyo ka talaga. Sikati boyfriend ko. Apay kumangay nga agpakuyog ak pailang iti sa bali. Ang kulaang mat, babe. Aywan gayam. Kayat ko ti dumagas ija pagbaludan. Ada ngamin baro a klientik ijay. Okay. Mas dawak lang, babe. Iti anya, babe. Papayakas taon iti panang tulong mo kadagi ti balot. Kwa? Maasyanak ngamin kadakwada. Kaadwan ngamin kadagi ti balod. Kat sandan akabaulan ti mangala iti abogado. Kan nakaaramid da iti basol, gapo iti kinarigat ti biyag. Kasi iti amak. Anya? Balot ti aman? Wendwen. Nakapatay ti amak, iso na balod. Kat gapo day ta kanyak. Mukasta amugayang mo ni Dwayne ti amin. Juan Nelson, impod nun ni Glyza. Kahit kanya nga tinapasamak. Kahit ko asawan, anya ti reaksyon ni Dwayne. Amo, kamaragsakan ka. Ngamiin, awan kanumat nagbaliw iti marikrik na kini Glyza. Nasayat no kasta, bakit?
Dayta ket pamanagnak ang nakasarak ti anak ta iti lalaki ang napintas ti panagpuspuso na. Naku namon lakay. Ay gayam. Ibagata ka din kiniglay sa ti may papan iti sagsaganaan ta para inton biga. Saan pa'y? Sorpresa day jay para iti anak ta. Saan nga sorpresa no ibagam? Sa bagay. Sigurado ang maragsakan ni Glyza, lakay. Mama! Papa! Ada akon! Glyza, anak. Tatang! Ada ka, tatang! Wala na ko. Nawaya ako. Diya ko nimbagmbagakan kay dinaudi anak kita ta. Gamin, kaya't ka sorpresain. Oh, tatang! Glyza, anak ko. Kamaudyanan na. Baka din na kamatlangan, tatang. Agyaman ak, Diyos ko. Agyaman ak, kaputa di mo binaymay anti amag. Agyaman ak, kaputa sinong bata matlangan, dagiti kararag ko. Congratulations, Glyza. Dwayne. Congratulations, iha. Iho. Best wishes ka tayo. Agyaman kami, mama, papa. Agyaman kami, Papa. Mama. Ay na, kablaawan kayo, anak ko. Nangurong na unay ken ka, Glyza. Maragsakan lakit diti inam amang buy-buya itakin ka, anak ko. Tatang. Diyak tumao mga agyaman ka na kayo, Ma'am Hilda. Sir Nelson. Amok nga iti kaano man, kadyak tumakasubad iti kinasayatyo ka na kami nga agama. Ngamkit di, kanayon ti panangi kararag ko. Asapay ko mata, bendisyonan na kayo pa iti Diyos. Gapo iti kinasayatyo nga agasawa. Awan anyaman na, Samuel. Pakaragsakan mi ti tumulong. Kan may sa. Amuyom at asaan kayo nasabsabali ka na kami. Mama. Si Kamat Dwayne Barok. Pagyaman ako na iti panangipatig mo iti anak ko. Iti likodan ti panakaamom amay sa kriminal ti amana. Ay atak ni Glyza, tatang. Iso nga amin ang napatagkan ko, ana. Kat napatagmat kanya kon. Ken may sa, saan kayo kriminal, tatang? Narami yun ay jay. Gapo iti panagayat yo, iti anak yo. Amok anasaya at kayo atao. Malalaos to daytan. Kasar dagiti anak tayo ita. Iswaro mga naragsak tayo. Saan ka nagsangsangit kay hitin? Pagyamanan tayo ti Diyos. Gamin, di na tayo kinaybayan. Agyaman tayo kinkwana. Ngamin, amin dang ito yung mapaspasamak ita ket tagayatan na. Banag apakaragsakan tayo mat apinarswana. Isubli tayo nga ron amin kinkwana ti pamadayaw. Miss F, inbilang ko dayding aldaw nga isu ti kararagsakan nga aldaw iti biyag ko. Ngamin, malaksid ang nagmaymaysa kamin iti inay-ayat ko unay nga asawak, makadennak matlaangan ti amak. Ita, adda matendwa nga anak mi kani Dwayne, kat itultuloy kulat ta ti tumultulong kadagiti balod, nang runa kadagiti kakabsat adida kabailan ti mangala iti bukod da nga abogado. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Glyza. Ken ka pagayam, Glyza. Nasa man tinapalabas, adan tulat tagundaway amagunod tinasamit abaligi, basta di tay liwayan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Nagpintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam, Glyza. Ket patsyak ang nakaibati dayto iti adal ken nang tadliwliwa kadag iti patpat gantayo adumdumngag. Alakastan pagayam, Glyza, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. In your nose para iti script ni Miss Freya Simsim.
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.